Oli, acompáñenme a arreglarme para ir a la escuela. Bueno, por lo primero que empezaremos el día de hoy será por aplicar nuestro gel fijador de cejas y seguimos peinándolas. Yo en lo personal utilizo otro cepillito aparte del de aplicador porque este no me gusta para nada. Seguimos aplicando nuestro blush y lo difuminamos con una brochita hasta que quede lo más natural posible. Delineamos nuestra zona inferior de agua con un lápiz blanco y rizamos nuestras pestañas. Delineamos nuestros labios con un tono café y por último agregamos un poquito de gloss y perfecto, así quedamos. Espero que les haya gustado y si fue así no olviden seguirme. Besitos.